Bugün de İş Dünyası programında sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değerli konuklarımız var. Konuklarımızı size tanıtayım. Kocaeli Emlakçılar Odası Başkanı Ahmet Pekin ve yönetim kurulu üyeleri bizlerle. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Hoş bulduk. Programımıza başlayalım değerli başkanım. Başkanım, kendinizi ve yönetim kurulunuzu tanıtır mısınız? Odanız ne zaman kuruldu? Bunları da söylerseniz izleyicilerimiz de. Tabii. Ben Ahmet Pekin, Kocaeli Vaskile'de emlakçılık yapıyorum. Aynı zamanda Kocaeli Emlakçılar Oda Başkanıyım. İlaveten Kocaeli'de 52 tane odanın bağlı bulunduğu Kocaeli Esnaf Odalar Birliği'nin denetim kurulu üyesiyim. Mesut Volkan Sezgin, yönetim kurulu üyemiz. Mahir Akkürek, denetim kurulu üyemiz. Aynı zamanda disiplin komisyon başkanımız. Mustafa Bey, yönetim kurulu üyemiz Mustafa Uyar. Aynı zamanda Gölcük komisyon başkanımız. Kocaeli Emlakçılar Odası'nı kurmak için Ankara'da 12. ay 29'unda 2015 tarihinde yetkimizi aldıktan sonra arkadaşlarımızla toplandık. 1 Ocak 2016'da odayı kurmak için start verdik. Sağ olsun 12 ilçedeki arkadaşlarımızla ciddi bir çalışma, özverili bir çalışmayla 8/6/2016 yani Haziran tarihinde 8 Haziran'da Emlakçılar Odası'nı yasal olarak kurduk. Kuruluşundan sonra 3 ay içerisinde seçime geçmek mecburiyetimiz var yasa gereği. Evet. Gene arkadaşlarımızla birlikte odamızı genel kurulu hazırladık. Evet. 4 Eylül 2016 tarihinde genel kurulumuzu yaptık. Seçimden başarıyla çıktık. Ondan sonra da Kocaeli'deki emlakçılar için elimizden geleni yapmaya çalıştık ve halen daha çalışıyoruz. Kocaeli'de emlak odası olmadığından dolayı bu zamana kadar insanlar kendi gayretleriyle, kendi düzenleriyle bu zamana kadar getirdiler. Ama Kocaeli'de bir emlak odası kurulduğu için bu saatten sonra daha derli toplu, daha düzgün, insanların nasıl bir emlakçı olması gerektiğini odanın gözetimi altında yollarına devam edeceklerdir. Kocaeli Emlakçılar Odası Büyükşehir Yasası'yla kurulduğu için 12 tane ilçeyi kapsıyor. 12 ilçeyi kapsadığı için biz 12 tane ilçeden yönetim kurulumuza üyeler kaptık. Ayrıca da odamız çok büyük olduğu için 815 tane üyesi var. İlçelerdeki yönetim kurulu arkadaşlarımızın altında farklı komisyonlar kurarak yolumuza devam ediyoruz. Kocaeli'de emlakçılık yapmak hem zordur hem de çok güzel bir şeydir. Niye zordur? Kocaeli 1.800.000 nüfusla ufak gibi gözüken bir il olsa da gerçekten büyük bir ildir. Burada emlakçılık yapmak öyle kolay değil. Ama güzel yanı nedir? Emlakçılar insanları mutlu eden insanlar. Alanları da mutlu ediyor, satanları da mutlu ediyor. Niye? Alan ihtiyacını karşılamış oluyor. Satan da o anda ihtiyacını görmüş oluyor. Ben ve yönetim kurulum bu işi yapmaktan memnunuz. Evet. Peki başkanım, öğrendiğim kadarıyla 2016 Eylül'de seçilmiş bir yönetimsiniz şu anda. Evet. Genel kurulda üyelerimizin desteğiyle seçilerek şu anda yolumuza devam ediyorsunuz. Şimdi Büyükşehir Yasası'na bağlısınız. Bu emlak yasası diye bir yasamız var biliyorsunuz. Evet. Emlak yasası ne anlama geliyor? Nedir? Nasıl ifade edersiniz bunu? Evet.
Takdir edersiniz ki bütün meslek kuruluşların devlet tarafından yasalandırılıp düzenlenmiştir. Hem bu meslekleri yapan insanların mesleği belirli bir standartlarda düzgün bir şekilde yapması hem de müşterilerine düzgün hizmet verip hiyerarşik düzen içerisinde getirmesini sağlamaktadır. Türkiye'de de gelişen bir ülke olduğumuz için eskiden yapılan meslekler var, yeni kurulan meslekler var, hatta kaybolan meslekler var. Emlakçılık Türkiye'de çok eski gibi gözükse de depremden sonra daha popüler bir meslek olmuştur. Dünyada emlak sektörü bizden daha eski olduğu için onlar şu ana kadar yasalarıyla bunu düzenlemiştir. Türkiye gelişmekte olan bir ülke olduğu için emlak da gayrimenkule dayalı olduğu için bizim gayrimenkullerimiz öncesinde bu kadar değerli değildi. Değerlendikçe bu meslek daha popüler hale gelmiş oldu ve yasada otomatikman ihtiyaç haline gelmiş oldu. Şimdi emlak yasasını tamamıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meclis kurulundan geçen bir yasayla tamamlanması gerekir. Fakat bu yasayı kimin yapması gerekiyor? Esnaf odaları, biz de emlakçılar odası olarak esnaf odalarına bağlıyız. Devletteki bakanlığımız Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na bağlıyız. Evet. Bizim iş yaptığımız kurumlar, tapu, belediye, sırasıyla vergi dairesi, maliye gibi, ama ana tema birinci derecede iş yaptığımız tapu olduğu için bu yasayı çalışma olarak Sayıştay çalışması yapmak adına Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bir çalışma yapıyor. Evet. Tapunun bağlı olduğu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da çalışma yapıyor. Ayrıyeten Ankara'da bizim Türkiye Emlakçılar Federasyonumuz var. Bağlı mısınız peki bu federasyona? Tabii biz de o federasyona bağlıyız. Çünkü biz Kocaeli'yi bir komple olarak düşünürken Kocaeli'nin de Türkiye'den ayrılmaz bir parçası olarak düşünüyoruz. Hatta federasyonumuzla birlikte ileriki tarihlerdeki projemiz Avrupa Birliği, Afrika, Amerika Birliği, Dünya Emlakçılar Birliği. Çünkü dünyada bu birlikler kurulduğu için biz onlardan bağımsız olarak kendimizi hayal etmiyoruz. Ve bunun içindeyiz. Daha da kendimizi güzel bir şekilde ifade edecek şekilde içinde bulunmaya devam edeceğiz. Bu yasa çalışması hazırlanıyor. Devletimizin de şu anki konumundan dolayı, önceliklerinden dolayı, biz tabii o konularda çok yorum yapmamız yanlış olur. Evet. Buna devlet büyükleri kendileri karar verecektir. Ama biz yasanın çalışmasıyla, çıkmasıyla ilgili federasyonumuzla birlikte, çünkü bizim üst kurulumuz olduğu için Türkiye'deki bütün emlak odalarıyla birlikte hareket edip bu sürece katkı sağlıyoruz. Ama biz şunu söylersek yanlış yapmış oluruz. İşte şu tarihte çıkar, bu tarihte çıkar diye. Bunu söylememiz uygun değil. Ama gerekli çalışmalar 2 tane bakanlıkta yapılıyor. Bizim federasyonumuz da buna ciddi boyutta katkı sağlıyor. Yani 2 bakanlığımız çalışmasını yapmasına mütakip, mecliste genel kurulda da oylandıktan sonra yasalaşacak zaten. Yasalanacak. Siz de saygıyla bunu bekliyorsunuz. Kesinlikle doğru. Peki başkanım, gerçek emlakçı kime denir? Gerçek emlakçı kime denir? Çok güzel bir soru sordunuz. Teşekkür ediyorum. Şimdi lafınızı unutmayın. Ben de etrafımda görüyorum biraz. Yani iş sektöründe çalışan, emekli olan, ne bileyim ne diyeyim, ipini koparan, 2 sandalye, bir masa alan, herkes emlakçıyım diye ortada geziyor. Bu yüzden gerçek emlakçıyı lütfen ifade edin de izleyicilerimiz de öğrensin. Tabii bir örnekle ifade Evet, edelim. buyurun. Şimdi gelişmekte olan ülkelerde insanlar geçimini temin etmek için bir şeyler yapmak mecburiyetinde, bir iş kollarında çalışmak mecburiyetinde. Zaman zaman ülkelerde bazı meslekler ön plana çıkarlar. Bundan yaklaşık 20 yıl önce
marketçiliğin zirvede olduğu dönemde her ilçede toptancılık çok revaçtaydı. Bir tane ufak arabayla herkes toptancılık yapıyordu. Belki bilirsiniz İstanbul Rami'de Evet. toptancılardan emekli olan öğretmenler, kamuda çalışan arkadaşlarımız oradan bir şeyler alıp satıyorlardı. Şimdi özellikle depremden sonra dünyaya da açıldığımızdan dolayı emlak çok değerlendiği için doğal olarak insanlar bunu yapmak istiyorlardır. Ben kesinlikle hiç kimseyi niye yapıyorsun diye eleştirmem. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes her mesleği yapmakta hürdür. Biz de buna saygı duymamız gerekir. Ve emlakçılığı çok hevesten yapmak istenilmesi bizi daha çok memnun eder. Demek ki biz gerçekten güzel bir meslek icra ediyoruz. Gerçek emlakçı kimdir? Gerçek emlakçı Yani bu işin eğitimi var mı başkanım? Tabii. Gerçek emlakçı tamamıyla devletin mevcut ticari yasalarıyla birlikte hareket eden emlakçıdır. Nedir bu? İlk önce vergi dairesine başvurup vergilenmemiz gerekiyor. Çünkü devlete vergi vermeden ticaret yapan insanlar bizim gözümüzde iyi insanlar değildir. İlk önce devletin vergi dairesi kurumuna başvurup vergilenmemiş oluyoruz. Kayıt altına girmiş. Kayıt altına girmiş oluyoruz. Teşekkür ediyorum. Vergi levhamızı çıkarttıktan sonra emlakçılık kutsal meslek dedik ya. Evet. Emlakçılar hatta dünyada ortaklaşa yapılabilen tek bir meslektir. Onun için emlak odasına kaydınızı yapmanız gerekiyor. Niye kaydınızı yapmanız gerekiyor? Bizim yaklaşık 815 tane üyemiz var. Bizim bunu her geçen gün yukarıya doğru çıkacağız. Çünkü bu işi yapan arkadaşlarımızın hepsinin yasal olarak da odaya kayıt yapmaları gerekiyor. Biz yeni kurulduğumuz için amacımız da bağcıyı dövmek değil, bazen üzüm yemek. İnsanlar bilemeyebilir, belki geciktirebilirler. Biz tamamıyla onları doğru yapmaları için sürekli 12 ilçedeki temsilci ve başkan arkadaşlarımızla sürekli ikaz ediyoruz. Oda kayıtlarını yapın. Çünkü odaya kayıt olduğun zaman 815 tane ortağınız oluyor. Yani bu da çok güzel bir şey. Evet. Peşinden eğitim. Yani bu Sertifika işin almanız gerekiyor. eğitimden Diploma almanız kastım- gerekiyor. Aynı zamanda bu işin bir okulu var. Bu işin bir okulu var. Kocaeli Üniversitesi'nde bölümü de var. 2 yıllık olarak. Meslek. Çalışmalar devam ediyor. 4 yıllarda çıkacak diye. Yani sadece şu anda mevcut meslek yüksek okulu var. 2 yıllık Evet. Lisans olarak da tamamlanması için çalışmalar devam ediyor anladığım kadarıyla. Kesinlikle doğrudur. Hatta Mustafa Bey Okullu. okulda. Mektepli. Evet, biz alaylıyız. Mustafa Bey Çok güzel. mektepli. Tebrik ediyoruz kendisini. Bu mesleğe başladıktan sonra 2 yıllık emlak ömrünü bitirdiği için yani- Eskişehir Anadolu Üniversitesi Emlak Vermek Yönetimi. Kaç yaşındaydınız? 49 yaşında. 9 yaşında örnek Başladım. olması. Evet, Yani diğer kesinlikle. arkadaşlara da örnek Öncelikle oldum. başkanım şunu da söyleyeyim. 815 üye dediniz. evet. Bu kadar kısa sürede 815 üyeye ulaştığınız için öncelikle ben de sizi ve ekibinizi çok tebrik ediyorum. Tabii çok ciddi Bence mücadele veriyor. bu bir başarı. Teşekkür 815 üye olmak ve zannedersem daha da büyüyeceğinizi Evet, kesinlikle. inanıyorum ben. Yani her yıl üstüne koyarak Başkanım gideceğiz. herhalde bin sayısını bu yıl çok rahat geçeriz diye Yani düşünüyorum. benim de arkadaşlarımla birlikte yapmış olduğum hesaplarda 2017 yılı içerisinde 1000'i geçeriz diye Geçeriz diye düşünüyorum. düşünüyoruz. 2018 yılında da 1500'e ulaşırız diye düşünüyorum. Çünkü biz her geçen gün denetimlerimizi daha da sıklaştıracağız. Yani bu işi yapmak isteyen insanların kesinlikle yasal çerçevede yapmasını istiyoruz. Bir, bu yasal çerçeve hem emlakçıya kolaylık sağlayacak, hem müşterisine kolaylık sağlayacak. Yani o gördüğümüz
bilgi ve görüntü kirliliğini tamamıyla Kocaeli'de kaldırmak istiyoruz. Ortaklaşa çalıştığımız kurumlarda, mesela belediyeler, vergi daireleri, işte kamu kuruluşları, bizle bağlantılı olan kurumlarda önümüzdeki dönemde Kocaeli Emlakçılar Odası üyeleri tamamıyla ön plana çıkacak. İşlerini yapabilmeleri anlamında. İşte bu anlamda da bütün meslektaşlarımız yani odaya kayıt olma zorunluluğu olacak. İşlerini daha sağlıklı yürütebilmeleri için. Bununla alakalı da çok ciddi çalışmalarımız var. Başkanım da bununla alakalı Şöyle soruyu yani bunu tamamıyla yukarıya da çıkartabilir. Yani çok hakikaten Hemen ciddi bir daha rakamlar soruyor. çıkabilir. Peki Kocaeli ilinde kayıtlı kaç emlakçı var? Odaya kayıtlı olmayan Odaya ama genelde kayıtlı değil. Kocaeli'de emlakçılık yapan. şöyle söyleyelim, deminki sorunuz yarım kaldığı için onu da tamamlayayım. Mesut Bey'le ilave yapayım. Kocaeli'de bizim hesaplarımıza göre oda kayıtlı ya da sadece vergi vefalı, sadece hiç bunlar olmadan yapan 2000'e yakın emlakçı olduğunu düşünüyoruz. Yaklaşık. Çünkü bütün ilçelerden gelen verilerin hesaplanmasıyla bunu sağladık. Bunların da bu mesleği gerçekten yapmak istiyorlarsa bu yasal düzenlemenin içinde olmasını istiyoruz. Evet. Eğitimle ilgili birkaç bilgi vereyim. Hem soruyu tamamlamış oluruz. Eğitimi Milli Eğitim'deki kurumlar veriyor. Tabii bu yasal düzenlemedir. Fakat biz daha iyi eğitim olsun diye Kocaeli Üniversitesi ile anlaştık. Hatta 1 Mart'ta ilk eğitimimize başlayacağız. Buradan da bunu duyurmuş olalım. Niye Kocaeli Üniversitesi? Şu ana kadar, tabii eleştirmek açısından söylemiyorum, farklı duyumlar alıyoruz. Hiç eğitime gitmeden sertifikalar alınmış, hiç bilgi sahibi olmadan, işte parayla satın alınarak şu ana kadar emlak sertifikası elde etmişler. Biz bundan yana değiliz. Çünkü hiç bilgisi olmadan insanlar bunu yaptığı zaman gerçekten bu işi bilgili yapanlara hem sıkıntı veriyorlar, topluma kötü örnek oluyorlar, işi beceremedikleri için bir de kamuyu geciktirmiş oluyorlar. Çünkü emlakçının işi tamamıyla kamudadır. Doğru. Yani eğitimi yerinde yapmayı ve tam dolu bilgiyle yapmayı düşünüyoruz. Devamında da dördüncüsü de belediyelerimiz en son ruhsat veriyor. Bir emlakçı dükkanı en sonunda belediyeden ruhsat alması gerekiyor. Evet. Ve bir emlakçı dükkanında emlak sadece gördüğümüz emlak olarak değil, emlak kendi içinde de bölümleri var. Yani kiralama ayrı bir bölümdür. Kiralamanın içinde ticari kiralamalar, konut kiralamaları, sanayi kiralamaları dönüyoruz. Arsa satımlarında ticari arsalar, sanayi arsalar, konut arsaları, yani bunu çok fazla da çeşitlendirebiliriz. Biz arkadaşlarımızı da şuna yönlendiriyoruz. Ya bir tane iş yap, ya 2 tane çeşit, ya 3 tane. Bunları yaparken bir işe yoğunlandığında daha başarılı olursun. Ve kesinlikle ofislerimizi ona göre dizayn edeceğiz. Eğer bir sanayi arsasıyla konut arsasını ya da konutu satıyorsa bir iş yerimiz, sanayi alışverişini yapmak için gelen müşteriye ayrı bir bölümde, ailesiyle birlikte gelen konut alışverişi yapmak isteyenlere ayrı bir bölümde karşılaması gerekiyor. Ve bunu da belediye ruhsatlandırması gerekiyor. Ofislerimizin de bir standardı olması gerekiyor. Kesinlikle. İşte sosyal alanlarıyla, oturma alanlarıyla, işte müşteriyi ağırlayabilme alanlarıyla. Peki, Yasasında var. Mesut Bey'inkine de ilave edelim. Şu şekilde güzel bir konuya temas etti. Biz belki gecikebilir diye bu yasa, Kocaeli'de sağ olsun Kocaeli Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, tapu müdürlerimiz, ilgili devlet kurumları bize ciddi destek veriyor ve bizle çalışmaktan memnun olduklarını dile getiriyorlar. Bu tamamıyla görüntü ve bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak adına, kamudaki zamanı tasarruflandırmak adına bir çalışmalar yapıyoruz ve oda kimlik kartlarımızı Gebze'den dağıtmaya başladık. Sözleşme hazırlıyoruz.
Bu sözleşmeyle müşterilerinden imzalatacakları hangi tapuyla ilgilenecekse o da kimlik kartı ve bu sözleşmelerle iş takiplerini kamuda yapabilecek noktaya getireceğiz. Çalışmalarımızın sonuna geldik diyebiliriz. Çok önemli Bunu bir da- proje. Bizim seçimlerde Evet. bir sözünüydü. Ben de soracaktım projeleriniz var mı? Kamuyla ama birlikte bunu getiriyoruz. Yani tapuyla, belediyeyle, diğer kurumlarla. Pilot bölge uygulaması diyebilir miyiz başkanım buna? Yani mini bir yasa gibi ya da adının ne? Tabii diyebiliriz. Çalışma biterse netleştiğinde daha net bir şekilde söyleriz. Yani inşallah çok yakında onunla İnşallah. alakalı da İnşallah. meslektaşlarımızı sevindirici Biz de haberler vereceğiz bekliyoruz. yani. Burada ben de bakıyorum emlak ofislerine. Bir sürü var. Camlarında her türlü satış var, kiralama var. Yani bununla alakalı çok ciddi de bir Ee, adım attık aslında. 30-35 metrekare yerlerde en fazla. Yani- Aslında çok güzel bir şey söylediniz. Ailesiyle geleni farklı yerde, Tabii. ticari olarak geleni farklı bir yerde. Hem insanlar daha çok güven olur emlakçılara. Daha değer verilerek, sayılarak gelinir. Hani bizde bir atasözü var. Aslan yaptığı yerden belli Evet. olur. Kişiler eğer sistemli çalışırsa uzun soluklu paralar kazanır. Kişiler sistemli çalışmazlarsa sadece bir kere para kazanırlar, bir daha da kazanamazlar, belirli bir zaman sonra yok olup giderler. Biz kesinlikle bu birlik beraberlik içerisinde sistemli çalışmaktan yanayız. Bizim Kocaeli'deki meslektaşlarımızın tamamı bu güveni piyasaya hissettiren, veren insanlar. Yani Kocaeli Tabii, Emlakçılar kesinlikle. Odası üyeleri, meslektaşlarımız, üye olmayan, üye olacak olan meslektaşlarımız yani bu güveni kamuoyuna, piyasaya vermiş insanlardır. Biz Tabii üyelerimize ama şey olarak kesinlikle teknik anlamda bir takım Peki, eksikliklerimiz olabilir, var. Teknik olabilir. anlamda bir takım O da eksikliklerimiz aidatınız var. Tabii o da aidatımız Yani var. onu yıllık mı alıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz başkanım? Bu soruyu da Çünkü sorduğunuz için teşekkür ederim. ben STK'ları ben de bildiğim için Evet. STK'lar biraz aidatlarla döner yani. Buradan tabii üyelerimize seslenmiş olalım. Kısa bir şekilde onu da alabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde cevap vereyim. Odamız yeni kurulduğu için 2016 yılında hiç kimseden aidat almadık. Vallahi çok büyük 2017 fedakarlık diyeyim size. 2017 yılında aidatlarımızı almaya başladık. başladık. Arkadaşlarımız, Hayırlısı. üye meslektaşlarımız aidatlarını getirirlerse o da çok daha iyi hizmet verir. Tabii elimizden geldiğince özellikle yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın, bunu da burada belirtmek isterim, maddi ve manevi destekleriyle bu zamana kadar geldi ve bundan sonra da Başka böyle türlü gidiyor. olmaz başkanım zaten. Evet, gönüllülük esasıyla siz de biliyorsunuz. Tabi bu arada söyleyeyim, aidatlarımızı da ürkütmeyecek şekilde yasal bir aidat olduğu için 255 TL Yıllık. yıllık. Yani çok fazla olmadığı Bunu için bir kere de mi veriyor üyeler yoksa yasal olarak iki kere de verme hakları var ama yeni kurulduğumuz için bizim talebimiz bir seferde Başkasından destek olsun. yani ben de biliyorum STK'lar aidatla ödediğini çok iyi bilirim. O yüzden burada ekranlardan ben de bir duyuru yapayım. Lütfen üyeler STK'lara sahip çıkalım. Evet, kesinlikle. Aidatlarımızı ödeyelim. STK'larımız da bizlere çok iyi hizmet ederler. Aidatlara ödediğimiz zaman. Ama aidatları ödemediğimiz zaman da lütfen eleştirmeyelim. Parayı verelim, hesabı soralım diyorsunuz. Paranızı verin, yıllık paranızı, ondan sonra dediği gibi Hesabını yönetim sorun. kurulu üyemizin hesabını sorun her şekilde. STK'ları üyeler ne kadar çok soru sorarlarsa yönetim kurulları da o kadar iyi çalışırlar. Motive oluruz biz. Tamam. Motive olurlar. Her türlü eleştiri Lütfen Kocaeli Öneriye, Emlakçılar öneriye. Odamıza sahip çıkalım. Kesinlikle. Kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra birlikteyiz.
yerden devam ediyoruz. Konuklarımız Kocaeli Emlakçılar Odası Başkanı Ahmet Pekin ve Yönetim Kurulu arkadaşlarımız. İkinci yayına aradan sonra hızlı bir şekilde giriyoruz. Ve diyoruz ki Emlakçılar Odası'nın projeleri neler? Şimdi Neler biz- yapmak istiyor? Biz hızlı bir ekibiz zaten. Siz hızlı girdiniz, biz de hızlı bir şekilde devam edelim. Biz 2016 yılı içerisinde jet gibi bu odayı kırdık. Tamam mı? Allah'ın izniyle. Ne güzel. Başkanımız önderliğinde. Ama 2016 yılı hakikaten zorlu ve meşakkatli geçti hepimiz için. Çok zor bir süreç oldu. Başkanım demin özetledi. Tabii böyle kelimelerle bir dakikaya sığıyor bunlar ama hakikaten çok zor bir yıl geçirdik. Şimdi işte Eylül ayından bugüne yaklaşık 4-5 aylık bir zaman oldu. Bu 4-5 aylık zaman içerisinde odanın bir takım eksikleri vardı. Onlar tamamlandı. Şimdi Allah'ın izniyle bir şekilde yola gittik, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi başkanımın da anlattığı gibi bizim çok önemli projelerimiz vardı. Az önce yüzeysel olarak üzerinden geçtik. En önemli projemiz işte bu, hani az önce dedim ya, adını işte mini yasa mı koyarsınız, bölgesel bir şey mi dersiniz? Yani Kocaeli'de uygulanacak olan, işte başta Sayın Valimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ilçe belediye başkanlarımızın bize verdiği destekle bir böyle hani pilot bölge şeklinde bir şey de diyebiliriz buna. En önemli projemiz buydu. Başkanımla bu konuyla alakalı çok teşekkür ediyoruz kendisine. Gecesini gündüzüne katıyor. Yani Ankara-İzmit arasında mekik dokuyor ve çok önemli mesafeler kat etti. İnşallah bu projemizi hayata geçireceğiz. Bizim en önemli projemiz bu. Çünkü bizim meslektaşlarımızı böyle daha bir saygınlık kazanacak, daha bir ön plana çıkartacak. Herkes işini daha kolay yürütecek. Yani biz çünkü çok önemli bir iş yapıyoruz. Çok kutsal bir iş yapıyoruz. Yani insanların 20-25 sene, 30 yıllık birikimlerini insanlar bizim önümüze getiriyor, biz bunları değerlendiriyoruz. Ve bununla alakalı da bizim toplumda ve kamuoyunda bize saygı gösterilmesi gerekiyor. Biz saygı noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. İşte inşallah Kocaeli Emlakçılar Odası bunda bir öncülük yapıp bu saygınlığı bütün meslektaşlarımıza kazandıracak. Bu başkanımızın projesi ve bunu inşallah sonuna getirecek. Bize destek. Şimdi tabii hep beraber ama önlerimiz başkanımız. Şimdi bir de bizim bir eğitim programımız var. Kocaeli Üniversitesi ile beraber. Evet. Bir eğitim programımız var. Şimdi bu programımızı ben şöyle kısaca özetleyeyim. Bizim Kocaeli Üniversitesi Meslek Yüksek Okulumuz var. Bölüm başkanımız var sevgili Murat Hocamız, Murat Bolat Hocamız. Hocamızla yaklaşık birkaç aydan beri görüşmelerimizi sürdürüyoruz bu konuyla alakalı. Tabii bunlar kolay olmuyor yani. Başlatmak, yürütmek, uygulamak falan bir takım izinler gerekiyor. Bütün izinlerimizi tamamladık biz eğitim programlarımızla alakalı. İşte bu pazartesi gününden itibaren odamıza başvuruları almaya başlayacağız. İşte mesleğin içindeki arkadaşlarımız, mesleğe yeni katılacak olanlar ya da katılmış olup da odamıza kayıtlı olmayanlar, bütün meslektaşlarımızı biz bu eğitim programlarımıza bekliyoruz. Çünkü içeriği gerçekten çok önemli, çok güzel. Yani müthiş dersler var. Mesela işte ana başlıklarıyla vereyim. Gayrimenkul pazarlama, işte mevzuat ve değerleme, imar bilgileri, vergilendirme, kentsel dönüşüm gibi ana başlıklar altında yaklaşık 10 ders konularından oluşuyor. Ve 150 saat ve 8 hafta sürecek değil mi başkanım? Yani 150 saat ve 8 hafta sürecek bir programdan bahsediyoruz. Bölüm başkanımız ve üniversitedeki hocalarımız verecek bu dersleri. Kentsel dönüşüm Gölcük dışında Kocaeli'de nerede olacak? Şimdi kentsel dönüşüm İzmit'te var. Yani şunu kentsel dönüşüm... Başiskelerin bir kısmında olacak kentsel dönüşüm. Çok ufak bölümünde eski binaların yenilenmesi de. Peki ne zaman başlayacak Kocaeli'de, Gölcük'te, İzmit'te? Kentsel Kocaeli dönüşüm, biz o bilgileri meslektaşlarımıza vereceğiz ama ne zaman olacağını Büyükşehir Belediyesi ve ilçe Kentsel belediyeleri dönüşüm. Başlanacak dendi de. Resmen kentsel dönüşüm. Zaten şu anda devam ediyor. Devam ediyor. Ada bazında kentsel dönüşümler için Büyükşehir Belediyesi'nin bir çalışması var. Evet. Ama isteyen müteahhit ve isteyen mal sahibi, mülk sahibi kentsel dönüşümle binalarını müteahhitlere yıktırıp kentsel dönüşüm için özel bir kanun çıkmıştı zaten. O kanun kapsamında binalarını yenilemeye devam ediyorlar. Sürekli bu kentsel dönüşüm hareketi var zaten. Bu tamamıyla belki de sizin bir programınıza sığmayacak kadar bir derin bir konu yani. Doğru. Çok derin bir konu. Kentsel dönüşüme Kocaeli'nin komple bir ihtiyacı olduğu bilinen bir gerçek zaten. Bununla alakalı büyüklerimiz gerekli çalışmayı yapıyorlar işte. Sayın Valimiz, belediye başkanlarımız falan. İşte eğitim programımız 1 Mart'ta başlayacak. Allah nasip ederse. Başvuruları bu hafta pazartesi gününden itibaren odamıza alıyoruz. Başvuruları almaya başlıyoruz. Yani resmi web sitemizden ve sosyal medya aracılığıyla istenilen evrakları ve bilgileri meslektaşlarımızla paylaştık. 15 gün sürecek başkanım galiba başvurularımız. Değil mi? 15 gün sonunda ilk eğitim programımız muhtemelen 50 kişiyle sınırlı olacak. Çünkü
İşte Kocaeli Üniversitesi'nin Güzel Sanatlar Fakültesi. O eğitimler peki nerede verilecek? Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi. Hemen odamızın karşısında insanlar yorulmasın diye bunu Evet, yürüyüş yolunda. Peki Hemen- odanız hangi saatlerde açık? Kimler duruyor orada? Ona şöyle cevap verelim. Başkanım. Odamız 8.30-5.30 tamamıyla mesai saatleri içinde açıktır. Odamızda genel sekreterimiz devletin adına bulunuyor. Özel sekreterimiz var. Biz bulunuyoruz. Yönetici arkadaşlarımız hatta herkese cevap verebilmek için nöbetçi bütün ilçelerimizden her gün birer tane arkadaşımız gibi nöbetçi olarak kalıyor ve kesinlikle odada her zaman üyesine cevap verecek bir kişi muhatap var. Başkanımız Bu çok güzel. Olayı şu mantıkla yapıyor başkanımız. Yani bugün Kocaeli Emlak Odası Başkanı Ahmet Pekin, onun sayesinde bize nasip oldu. Bugün yöneticilik yapıyoruz Kocaeli Emlakçılar Odası'nda ama Kocaeli Emlakçılar Odası'nın bugünden bahsediyorum 815 tane sahibi var. Bizim 815 Kesinlikle. üyemiz de Kocaeli Emlakçılar Odası'nın sahibi ve yöneticisidir. Biz Kesinlikle. bu mantıkla bu işi yapıyoruz. Bu bir bayrak yarışı. Bugün bize nasip oldu. Bu bayrağı taşımaya çalışıyoruz. Yarın birinin bunu bizden daha iyi yapacağına inandığımız zaman bu bayrağı biz götürürüz, elimizde teslim ederiz. Evet. Bundan kimsenin şüphe olmasın, şüphesi olmasın. Yani şu anda Aynen. 815 kişiyiz. İnşallah büyüyerek, çoğalarak çığ gibi bu sayıları bunun 2 katına çıkartacağız. Ve bu mesleği hep beraber hak ettiği noktaya taşıyacağız. Bundan kimsenin Yani şüphesi olmasın. diyorsunuz ki buradan biz koltuklara zampla yapışmadık. Kesinlikle. Yeter ki insanlar önce gönüllülük esasıyla Evet. hizmet etmek istesinler. Ve- Her türlü yanlarına destek oluruz. Ve bunu tüm diyoruz. samimiyetimizle söylüyoruz. Bunu da bizim meslektaşlarımızın çoğu biliyor. Biz yani bu işi bizden iyi yapacak olan biri varsa bayrağı ona devretmeye her zaman hazırız. Şöyle bir Destekleriz. örnekten bunu taşlandıralım. Ben ve yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarımız şu zihniyettedir. Eğer çocuğun senden başarılı değilse sen başarısızsın. Biz de bu odaya katılan genç arkadaşlarımızın bizden daha başarılı olup yarınlara taşımasını gördüğümüz zaman biz onlara her türlü destekte bulunuruz ve önlerini açarız. Kesinlikle. Başkanımız bu mantalitede ve bu çok büyük bir şans bu meslekteki genç arkadaşlarımız için. Hepsi de inşallah buradan gereken mesajı Gurur verici almıştırlar. olur. Biz Yani gururlanırız yani. ondan biz omuzlarımızda taşırız. Peki, Kesinlikle. şimdi Kocaeli ilimiz biliyorsunuz Türkiye'nin yüz ölçümü olarak en küçük illerinden bir tanesi. Evet. Ama Nüfus olarak. Türkiye nüfusuna giren ilk 10 ilimizden neredeyse bir tanesi. Onun dışında sanayi olarak Türkiye ekonomisinin yaklaşık %4'te 2,5-3'üne yakın. Kesinlikle. Kocaeli ile beraber Önemli. İstanbul, Sakarya, Bursa, Marmara bölgesi. Marmara bölgesi olarak. Gebze çok önemli. Kocaeli olarak zaten Gebze de var işin içinde. Peki şöyle bir şey soracağım. Konutlar yapılıyor Kocaeli'ye de. Neden pahalı? Bazı bölgede ucuz, bazı bölgede pahalı. Neye göre pahalı? Neye göre, niçin pahalı? Ben size şunu çok... Tamam, Şimdi bir şey soracağım. Tamam, sorun. Neden Topçular Mahallesi pahalı? Neden Yeni Mahalle daha ucuz? Ne özelliği var Topçular? Şimdi bu göreceli bir... Veya Atatürk Mahallesi'nin ne özelliği var? Evet, evet. Olaya nasıl baktığınızda... Maliyeti belli evlerin. Şimdi o zaman şu... Neden bu kadar pahalı satılıyor? Ben şimdi bu soruya şöyle yapalım. Hem demokratik olsun. Bence yönetici arkadaşlarımla birlikte cevap verelim. Konut ya da herhangi bir satılacak mal arz taleple ilgilidir. Doğru. Doğru. Yani eğer ki çok fazla talep varsa mal değerlidir. Ama talep az varsa mal değerli değildir. Mesela bana göre Kocaeli pahalı denilmesine rağmen bana göre en ucuz konut Kocaeli'de satılıyor. Evet, buyur. Yani bütün 12 ilçede, bu ilçelerin arasında belki dediğiniz gibi yani Yeni Mahalle'de daha uygun olabilir. Yapılan projeye göre de değişiyor fiyatlar. Ama bu tamamıyla arz taleple ilgili. Yapılan Bilmiyorum, projeler. arkadaşlarımız da cevap versinler. Konutların fiyatını belirleyen öncelikli kalem arsa. Evet.
Doğru. Arsanın maliyeti, konutun maliyetini otomatikman etkileyen bir unsur. Doğru. Dolayısıyla Toplularla yeni mahalle. şimdi Evet. mahalleler arasındaki farkı buradan bulabilirsiniz. İkincisi daha geniş ve daha lüks konutların yapıldığı yerler var. Evet. İnşaat maliyetleri açısından düşünün, şimdi siz Gölcük'ün ana caddelerinden bir tanesinde inşaat yapıyorsunuz. Gündüz çalışma şansınız yok. Maliyetiniz otomatikman yükseldi. Beton mikseriniz gelecek. Tabii. Yıkım yapacaksınız. Aynen. Bunların hepsi maliyeti etki eden şeyler. Proje. İçinde kullandığınız malzeme maliyeti etki eder. Yoksa o mahallede daha düşük, o mahallede yüksek, betonun fiyatı bütün mahalleler için aynıdır. Doğru. Seramiğin fiyatı aynıdır, laminantın fiyatı aynıdır ama en önemli kalemlerden bir tanesi arsa bedelidir. Ondan dolayı yüksek. Maalesef ilimizde arsa bedelleri gerçekten çok yüksek. Ama biz bir sanayi şehriyiz. Bizde Evet, arsaların yüksek olması çok doğaldır. Yani. Arsalarla ilgili bir bilgi Arsalar vereyim meselesi, size. Evet. Aslında Türkiye'de arsalar halen daha dünya standartlarına göre uygun. Doğru, doğru. Yani şöyle düşünelim, bu bizim için de çok önemli. Çok dünyada önemli bir ülkede yaşıyoruz. Biz malımıza ne kadar değer verirsek dünya ölçeğinde o kadar değerli olur. Bugün Türkiye'de ev almak mı, Avrupa'da ev almak mı? Ya da fark etmiyor, dünyanın farklı ülkelerinde ev almak mı? Hangisi daha uygun? Şu anda bana göre pahalı gibi gözükse de Türkiye'de arsa da uygun, ev de uygun ve daha da çıkacağı kanaatindeyim. Ben de katılıyorum buna. Belki bizim bütçemize göre fiyatlar biraz yüksek gelebilir şehrimizle alakalı ama bizim potansiyelimizdeki şehirlerle kıyasladığımız zaman biz hala onların birkaç kademe altındayız. Yani burası çok potansiyeli olan bir şehir. Her anlamda, ticari anlamda, sosyal anlamda, Tabii. Peki, doğasıyla, deniziyle, özellikle her şeyde potansiyeli olan Dört bir şehir. santimi birlikte Tabii. Yani yaşamasıyla. kıyas yaptığımız zaman Kocaeli'deki fiyatlar çok yüksek diyemeyiz ama bütçemizle kıyasladığımız zaman tabii ki fiyatlarda biraz yükseklik var. Ama şöyle söyleyeyim, yani bu potansiyelde bir şehirde bugün işte 2 oda bir salon bir daire, yani böyle kabaca söyleyeyim. Hani şehirde 100 bin liradan başlayan fiyatlarla alabiliyorsunuz şehrin farklı yerlerinde. Yani 200 bin liraya bugün ortalamanın üzerine bir eve girip oturabilirsiniz. Yani böyle potansiyeli olan bir şehirde. Mesela gidip Bursa'yla bu fiyatı kıyaslayın. Ya da gidin İstanbul'un dışarısına çıkın biraz. Mesela biz Trakya'ya gidiyoruz. Çorlu'da bir tane böyle 300-400 bin TL. Evet. 300-400 Karadeniz'de Tabii pahalı. mesela Bartın'a gittim, ben şaşırdım. Yani Bartın'da geziyorum şehir merkezinden, tabii meraklıyız böyle işlere. Orada dedik ki bir arayalım. Arada kaldırdım. Dedim ki ya nedir yani bunun fiyatı falan, işte 100 metrekare bir daire 250 bin TL dedi bana. Yani bir de arka taraflarında şehir merkezine değil. Yani şehrimizin potansiyeline baktığımız zaman şu anda hala da alınabilirlik seviyesinde olarak görüyorum ben. anladım. Peki, özellikle 99 acı bir deprem yaşadık bölgemizde. Allah yaşatmasın. Amin. Şimdi 99 depreminden sonra özellikle bölgemizde müteahhitler çoğaldı. Bunu sizler de farkındasınız. Çok güzel, gerçekten çağımıza uygun akıllı evler yapılıyor. Gerçekten ben Gölcük'te de görüyorum, İzmit'te de görüyorum. Gerçekten çok güzel evler. Yer, konum olarak çok güzel. Peki bir yandan yeni evler yapılıyor. Yeni siteler yapılıyor. İnsanların da alım gücüne göre herkes kesesine uygununu alıyor zaten. Bunda sıkıntı yok. Peki boşalan evlerin durumu ne olacak? Yani bir sürü eski ev var. Eski dediğim 15-20 yıllık evler. Çok boş ev var. Gölcük'te ben de bakıyorum. Özellikle çok sağlam dedikleri bu Gölcük'te kalıcı konutlar günden güne boşalıyor. Abi sen de eski bir ev varsa biz yüksek fiyatlı değerlendirirsin. Söyle de varsa çıkışta söyle. Yani tamam, çok güzel. Çağımıza uygun evlerin yapılması gerçekten güzel bir şey. Peki eski boş duran evler ne olacak? İşte dedim ya az önce de, komple bir konu bu. Kentsel dönüşüm mü dersiniz adına, ne dersiniz? Evet. Komple bir konu. Bu gerçekten Yani ucu açık bir şey. Bunu saatlerce konuşmayla bitiremeyiz bence. yani doğru Değil mi? söylüyorsun. Hakikaten öyle. Ama bir program yapın, gelelim bunları da. Bu konudaki uzman arkadaşlarımız var. Bizim içerimizde, desteğimizde uzman arkadaşlarımız var. Onlarla beraber gelelim. Onlar bu konuyla alakalı teknik ve işte bilimsel verilerle açıklasınlar diye istiyorum. Tabii bu da gene demin söylediğim arz taleple ilgili konutlar yaklaşık ne diyelim 17-18 yıllık binalar, bir de kentsel dönüşüme Mahir Bey'in anlattığı gibi
uygun evler var. Sürekli yenilenme ihtiyacı hissediliyor. Aslında burada şunu da, yani bu sorudan şunu da düşünmemiz gerekiyor. Ülkemiz her geçen gün daha iyiye gidiyor. Yani eğer ki insanlar daha iyisini alabiliyorlarsa aslında burada ülke ileriye gidiyor demektir. Bence bu sevindirici bir olaydır. Ve o evlerde boş kalmaz. Niye boş kalmaz? En ufak illerden bir tanesiyiz ama nüfus olarak ilk ona giren illerdeniz. Sürekli göç alan, yani İstanbul'un bir arka bahçesi ya da bir ilçesi gibiyiz. Yani zaman zaman belki duruyor ama kesinlikle daha sonra dolacaktır diye düşünüyoruz ama Mahir Bey konuya temas edecektir tahmin ediyorum. Kentsel dönüşüme ihtiyacı olan evlerin zaten boşaltılması doğru bir karar. Özellikle depremde binalar yorgun. Hani diyor arkadaşım benim evimde hiç hasar yok, işte hiç çizik yok. Aslında bu depremde bütün evlerimiz ciğerden etkilendi, silkelendi ve gerçekten yani bence bütün evler yorgun Ülkenin evi. depremde. Tabii. Kentsel dönüşüm. Bu kentsel dönüşüm yapılması gerekiyor ve hızlandırılması gerekiyor. Mahir Bey bence bir iki kelime, Mahir abi bu konuda hem belediyeci olduğu için. Kentsel dönüşüm yani gerçekten çok uzun bir konu. Kısaca Ama bu söylediğiniz gibi eski evler doğal olarak yenilendikçe eskilerinin yerine şimdi daha çok yeşil alanlar yapılıyor. Sağlık alanları, yeşil eğitim alan alanları pek vesaire kalmadı diyelim. ayrılarak oralarda değerlendirilecektir. Yani ada bazında kentsel dönüşüm yapmak lazım ama bunun için. Yani binaları tek tek kentsel dönüşüm yaptığınızda buna çözüm bulamıyorsunuz. Bir de Mahir Başkanımızın halletmiş olduğu bir güzel bir gelişmemiz var. Ondan da bahsetsin belediyelerle alakalı. Ona da bir şey olarak Çok geçelim. kısa alalım onu başkanım. Şimdi Vaktimiz daralıyor. Çünkü meslektaşlarımız için Konularda- önemli bilsinler. ben Ahmet Başkan'ın bıraktığı yerden birkaç şey söylemek istiyorum. Memnun oldum. Şimdi biz Emlak Odası'nın kuruluş çalışmalarına başladığımızda 1800'ün üzerinde emlakçılık yapan, yani tabelasında emlakçı yazan insan vardı. Bunların dışında işte devlet memuru olup da elinde çantayla bir şey yapanlar var. Bakkalcısı, marketçisi, bilmem necisi emlakçı. Bunları da saydığınız zaman 2500-3000 emlakçı vardı ama ne gariptir ki bunların sadece 800 tanesi vergi dairesine kayıtlıydı. Ve odamıza o tarih itibariyle kayıtlı emlakçı sayısı 600'dü. Şimdi bu 600 tane emlakçı, 800 tane vergi dairesine kayıtlı emlakçı ve 1000 tane bunların dışında kalan toplam 1800 emlakçı her gün belediyeye, tapu dairesine evrak götürüyor. Orada iş yapmaya çalışıyor. Bu sefer vergi dairesi de belediyede ne yapıyor? Yoruluyor. Diyor ki arkadaş bu ne ya? Yani mal sahibi gelsin. Mal sahibini getirecekse emlakçı ne işe yarayacak? Emlakçı satış aşamasına gelinceye kadar ki bütün evrakları hazırlayacak. Tabii. Alıcı satıcı da gelecek, imzasını atıp oradan çıkacak. Yani bizim emlak müşaviri olarak görevimiz bu. Böyle olunca belediyelerde ve tapuda sıkıntılar oldu. Başkanın söylediği gibi yani emlak müşavirliği kanunu çıktığı zaman, pardon Mesut Bey söyledi, biz burada aslında pilot bölge olarak bu çalışmayı tamamlamış olacağız. Emlak müşaviri arkadaşlarımız iş takip sözleşmelerini, oda kayıtlı iş takip sözleşmeleriyle müşterileriyle karşılıklı anlaşarak bu işi takip edecekler. Emlak odasının onayı olmayan iş takibi sözleşmesi tapularda ve belediyelerde kabul edilmeyecek. Evet. Doğal olarak bundan biz odamız üyelerini kollamak adına da bunu yapmıyoruz. Yapmış olduğumuz sözleşmelerle aslında biz karşılıklı olarak hem emlakçıyı hem de müşteriyi kolluyoruz. Evet. Bunun için de sık sık söylüyoruz. Arkadaşlar sözleşmeli çalışsın. Müşteriler sözleşmelere mutlaka imza atsın. Evet, Bunlar bu soruyu çok önemli. soracaktım. Sayın Evet. Başkanım siz cevaplamış olduğunuz Emlakçı- sözleşmenin önemi. Tabii. Emlakçılarla sözleşme yapsın. Emlakçıyla sözleşme yaptığı zaman ne olacak? Emlakçı sözleşmesiyle birlikte müşteriyi de rahat ettirecek. Bir de bu sözleşme oda onaylı olduğu için biz de oda olarak hem emlakçının hem de müşterinin haklarını koruyabilecek duruma geleceğiz. Evet. Müşteri gitmiş şimdi herhangi bir resmiyeti olmayan bir adamdan mal almış. Ben disiplin komisyonu ve bu komisyonu başkanıyım. Evet. Her gün bir sürü problem alıyor. Mahir abi Telefon alıyor. Yani adam diyor ki işte şöyle oldu böyle oldu. Bakıyorum, inceliyorum konuyu, diyorum kimle yaptınız bu alışverişi? Mehmet Efendi'yle.
Arıyorum Mehmet Efendi, hiçbir yerde kaydı yok. Ya kardeşim, paranı verirken, işini verirken gidip bu emlakçı odaya kayıtlı mıdır? Vergi dairesine kayıtlı mıdır? Bu adamın bir yerde kaydı kuydu var mı? Ama bizim şu anda odamız evi olan 815 oldu galiba. Evet, 815 ve gelecekte 1600 emlakçının bir iz kaydı olacak. Yani bir yerde başınıza bir şey geldiği zaman bunu vergi dairesinden bulursunuz, sigortadan bulursunuz, emlak odasından bulursunuz, belediyeden bulursunuz. Bunlar açılış ruhsatı alıyorlar. Dolayısıyla burada alıcının da satıcının da mutlaka ciddi bir emlak müşaviriyle çalışması lazım. Sözleşmeyi imzalarken de sözleşmede mutlaka oda sicil numarasını kontrol etmesi lazım. Evet. Biz şimdi bu sıkıntılarla karşılaşınca ne yaptık? Şu anda bir emlak iş takibi sözleşmesi yaptık. Gayrimenkul iş takibi sözleşmesi. Evet. Türkiye'de çıkacak olan emlak müşavirliği kanunun altyapısını oluşturacak şekilde Kocaeli pilot bölge olarak inşallah değerlendireceğiz. Burada hem müşteri, hem emlakçı, hem belediye, hem tapu, hem kadastro, hem tarım, Kamuyu da rahat. hem SGK, hem vergi dairesi, herkes rahat edecek. Yani bu çalışmada Türkiye'de hala hazırda yapan hiç kimse yok. Biz Kocaeli olarak bunu başardık, Allah'ın izniyle. Bizim bir de en büyük sorunumuz olan, hani biraz kaba tabirle olacak, ayakçı dediğimiz, ayakçı diye tabir ettiğimiz vatandaşlar bizim bu sözleşmelerimizle işte bu kurumlarda rahat iş yapabilmemizle otomatikman devre dışı kalacak. Aynen. Otomatikman devre dışı kalacak. Yani Bizim bir en büyük taştan sorunumuz üç bu. dört kuş Bundan vurmuş bahsedemedik ama bizim meslektaşlarımızın en büyük sıkıntısı, en büyük sorunu bu. Ayakçı diye tabir ettiğimiz. Çünkü haksız kazanç. Kesinlikle haksız kazanç. Bunda da söylenecek, konuşulacak çok şey var. Bu da birkaç programı komple O zaman kaplayacak bir şey. şöyle Ama- yapalım, müsaade ederseniz şimdi. Sizle sorunlar, sıkıntılar bir programa sığmayacak. En yakın zamanda tekrar sizleri konuk alalım ve daha değişik konularla izleyicilerimizin karşısına gelelim. Gelelim. Evet, Gölcük Dağ Türk izleyenleri, bugünkü konuklarımız Kocaeli Emlakçılar Odası Başkanı Ahmet Pekin ve yönetim kurulu üyeleriydi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Bundan sonra da yeni programlarla karşınızda olmaya devam ediyoruz. Esenlikler diliyoruz, sevgiyle kalın.